Good morning, good morning. We are studying the gift iti preaching. And napaniti panunod ko no apay nga importante nga adalan diri kapusta. Han nga may lemeng kan hanga may libak na adu dagiti kakapsat kan kada tayo dito yun. May isang nga basis tayo no apay nga agsublito iti may isang church kat. Adang atamaadal ko. Kasatno iti panangisuro na iti sa Diyos. Dagi jay iti may isang agturturay nga saludsud tayo. No apay nga agyan tayo, maingayon tayo dito nga church. Ada kadi masakdo, ada masakdo dagiti ubing. And sometimes dati tirumuran dati kuna tayo nga kapustahan tayo nga nasuruan iti diferensya iti preaching kan teaching. Matagtagi basit dagiti daduma nga church kapusta dagiti preachers ken dagiti pastors nga dagiti church ket ti gift da nga agdumdominaryo dagiti church ket teaching iso nga no daduma if kunapi man ti kakadwa kasla nga no mayat no first mayat no boy-boyagen pagdanon iti manon nga bulan or tawon agbalbali nga kasla nga monotonous iti panakay sa panay kasabay ti saw niya po. Gapusta di setting matan kat agbalbaling nga kasla nga di word tayo nga boring. Kasla nga lecture type man. Kasla ada tayo latan ni jay nagtiskwila nga gisiskwila yung kaslawan iti daduma nga diferensya. For what reason? That is because we fail to understand nga iti kurang iti church tayo kat dagiti preachers. Iti agdumduminar nga gift iti leader iti church ket teaching. Hanteng ibagbaga nga nabababa iti gift iti teaching. Ako ibagbaga nga nangat-ngatu iti gift iti preaching. Nam adagimen tagsabalian na talaga di dua. And tapno madistinguish tayo iti dua, di may isa di karakteristik iti dua. No maawatan tayo maawatan tayo iti leaders and karkaro pa yung agbaling agtarigag ito nga mangikararag dagiti kakapsat tayo. Kapus tayo suti problema. Adot ti kahit nga agsubli. Ano duma pasaran damagan iti rason. Ti rason kat makapaturog mat. Hindi yun nagiti church. Mayat iti first na makapaturog. Still the word nga boring and what makes the church boring? Iti rason nga mapapabasol kat. Iji panakay kasabat sa hapon. The gift that is being displayed, iji kat talaga nga teaching. So, panakara kayo. If the Lord blessed you, iti may sa nga leader or ada iti may sa iji unag iti church nga ada iti gift na nga preaching. May sa nga preacher iso nga. Nabindisyonan kayo kapusta. Iso iti may sa nga mang paris. Data gift iti teaching. Kasla sa ka data nga dua ti tao. Isu iti mangita iti balance. Di may sa gift iti teaching, di may sa gift iti preacher, and may sa diay, napintas nga mayat iti panagdalyasat iti ministry iti church. And so, for this reason, no ada kayo di estado. Sa kung napimanti may isang kapsat tayo. So, gayam nga, honestly, di unag ti church, kaslagbalbalin nga boring no dadumanta. Kaslamutan nga, da kami latan yung nagti classroom. No kumarag iti high schools, Monday to Friday, ada iti schoolan, da iti college, Monday to Saturday, pagdanon pa Sunday, the same setting. For what reason? Gapus na the gift nga, ada jay lang, ket teaching. Mapukpukaw di may sa nga saka. That will balance the gift iti teaching, and that is the preaching ministry. Mayat matno ti gift ti preacher, ket iti may sa nga pastor, ket teaching, and at the same time, ada iti gift na iti preaching. Ada mo ti daduma, kat talaga nga pure preaching talaga. No daduma mat, agsabali mat, imbalance lata. Sabali lata iti church, nga ada iti gift na mo iti leader iti teaching. The accuracy iti words, the accuracy iti theological terms, the accuracy of history, data iti diferensya na. Man-mano matitikas siya. How the book was diyan panangisuro nga talaga nga detail diyan preaching diyan on fire truth
agbugbugang kanagapapoy nga sawi ti Dios. So both of them will help. Ang awan tinangat nga to di may sanam ijay case tayo gamin tatang panahon. Iti kaduan nga ada nga into ti Dios is teaching. And that is a sign that we also need to pray for preachers iti congregation. Maybe the younger ones, maybe dagiti sumarsalunong. And iprayan tayo iti urnos dagiti gapusta nuance nga jay preacher kat ada ti usually nga mangyari jay ada iti comparison jay dua nga preacheran da jay on fire rather than jay lecture type. And usually ti mas mapa-preacher kat jay preaching, jay gifty preacher. Gapusta isu iti makasagi dirik na puso kong panunod nga usaran di Santo Espiritu kan the teaching is just like a regular gaminan ta Monday to kasla eskwelaran isu nga iti kadoan nga ma-preach dito when the members will compare the dua jay preacher and ikararagan to itahanga da kayo ti mausar nga magpapapalot da kita nga membro igapusta. If that would happen, chaos will destroy iti daytoy church ngayon. Gapusta da kayo ti mangpalpalot dayta gift ngayon to diti Diyos nga pastoryo nga ada iti gift na nga teaching kanda iti dadu mga members nga naikan iti gift iti preacher or di dua nga leaders yo. Well, kitaan nyo kapsat, don't compare both of the gift kat ada iti purpose na. Both of the gift kakaslang sa kadetang left and right kakasapulan tapno balansi kan mayat iti turong ti ministry. I've known a lot of churches na no ada iti may nga on fire gifted preacher kat ag-apal di teaching nga naikan di leader nga naikan iti teaching a gift. Iti nangyari nagdindin na dalat na naging inapal kapos the members are comparing the two. Mas may mat iso na nga preach, may mat mas on fire makaparing iso na, and that has killed the relationship the leaders hingga data handang nga nagsabat. So something nga pagpanunutan tayo diay. Alright, so hanga dat tayo hantay nga agpausar ti Diablo nga paglablabanan tayo ti dua nga regalo ti Dios nga leader nga inikan na iti gift diyo iti church. God bless you kapsat, and amok nga bakasyon tatan, it's vacation. Ya pulis ti mga iwan ti panagawid yu, protektaran da kayo kanuray pa manasayat istanyo. Keep on kakapsat, and iti YouTube channel tayo be updated lata kapusta da dagiti iurnus manan nga makabuelo tayo agada iti YouTube tayo kakaro dagiti practical matters tayo kan theological concerns. Okay, so follow me iti YouTube and welcome kakapsat. Good morning.